Divya Bharti Thwimani Rahasya Khulumka jotno tini sana thangui tongo Divya Bharti ni agini actress baksa siniwo te baksa tabungni borok roknike sinia phano ungui mano tabungni generation ni borok rok Fia ba jotno kusu siniwo hingke jeng tini saiman lainai bo Bahaikhe thwinani nangkha Bini thwimani uklogo karon rok tamo aborok joto saiman lainai o video ni bisingtwi Divya Bharti bi naithokmani tei acting rwngmani bagwi borokni agini somoyo jotoni bagwi no favorite actress tongmani bo jora komni bisingo no film industry o bini bumung bo onek no wngkha Divya Bharti poila career ni ebakha bini life ni suruwat film industry o 1990 o kainwi film khlaika bo ajorao 2 bosoro abro bo Telugu tei Tamil ni film industry o bo samung khlaika aboni ulokheno bo Mumbai o phaipaika Mumbai o phaipaimani ulokheno bo 1 bosoro no 10 ta film o samung khlaika bini total film tabasuk jora lekhajakma hingke 14 ta aboni bisingo bo thwimani ulo 3 ta film hingke release khlaijakha tei ar jagao bo 80% jora teke samung khlaika tei onek no film tongo bo je thwi tongphuru afro bo thwinani swkang samung khlaima rok tei bo thwimani ulokhe teisa kwtal kubuni actress rok naharwi samung khlairinani nangkha film ni bagwi tamni hingke bo thwi thangka bini jagao kubuni actress rok no naharnani nangkha abo haino kaisa film tongo Andolon bumungwi obo Sajid Narayan ni ar jagao prai 80% jora shooting wngwi paikha o film ni bagwi aboni ulokhe no bini date wngpaikha bo thwi paikha aboni ulokhe no bo o shooting o samung khlai manliya aboni bagwi a film no teisa kwtal khe puilano hoite ma khlaika hingke bini jagao sabono rwkha hingke a film o Sridevi no bini jagao ma rwkha tei Sridevi no ar jagao actress ni samung bo khlaika kaham khlaiwi kaisa coincidence omo bo tongo je Divya Bharti je film industry o phaio eba keba happaio afro jotono bono hinbaio boi Sridevi ni copy khlaio hinui tei abo simiya Sridevi ba bini face popora same to same kahai no jotono khapio ajorao hingke Sridevi onek no kuchugo kajak bini slai swkang no aboni ulokheno puila Divya Bharti film industry o samung eba keba happaimani ulokheno boi jotono salaio obo Sridevi ni twins hi wngkhana hinui boike buchongwi manya obo alada hinui boi jotono salaio bini bahanok no wngkhana hinui bo kaisa ni por kaisa onek no Hindi film o samung bo khlaikha bini puila film wngkha Biswa Atma a jagani song norok saimani hingke sawirwano सात समंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गए को अब हिमानी बपुला फिल्म क्लायो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री वो ते आर जागो बेलाइखिनो फेमस बो अंखा बियस रक बो काखा ते कैसे फिल्म अंखा दीवाना आर जागो हिंके शाहरुख खान ते ऋषि कपूर बाय क्लाइमानी फिल्म ama haike no bo 3 bosoro 14 ta Hindi film te 6 ta South Indian ni film khlaika tei aboni bisingo Tamil tei Telugu ni bisingo bo samung khlaika bo aboni jare bo bini bumung bo onek no kamai khlaika obo haike no bo 3 bosoro total 20 ta film bo samung khlaika oboni bisingo na tei kaisa film phaika Sola or Sabanam bumungwi ar jagao bo Govindo bai samung khlaika tei obo film ni producer bo Sajid no o film khlainani bagwi puila Sajid Govindo bo malainani thangka state o tei a jagao no Divya Bharti bai bo malairo Govindo no puila tei a jagao no sinirwo bo nong bai samung khlairinai hinui tei a jorao no khonanani mangkha je Sajid bai Divya Bharti afro relationship bo hapjak tei borok afro hamjaklai tonglaio hinui tei aboni koyekdin olokhe no khobor khanawi tongkha je Divya Bharti bai Sajid kaijagwi paikha hinui Fia ba Sajid Nadiadwala ni puila swkang no kaijak paijak bo married je fia ba aboni ulo teisa haino hai Divya Bharti bai bo kaijak suka 1952 o Islamic riti rewaj no twiwi borok kaijak laitha khorok nei Sajid bai Divya Bharti
Sajid Nadiadwala bai kaijangmani ulo Divya Bharti ni bumung sana Nadiadwala angbi thangka. Puila furo hingke borok ketal kaijak furo hingke bongni kaijak mungno hiyui no tonika lukurungni bwskango Sajid Nadiadwala furo sawai khanarika je bo jodi saiman thangka hingke lukurok borok kwrwini kaijak mano töyui hingke bo je samung khai tongmao effect wngani hinui chung abono khogoi tonimo hini sangka. Tamni hingke Divya Bharti afro film industry o ongkhormani kwtal tei 2-3 ta 4 ta amahaino film khlaijak tei afro bini umor matro 19 bochor siko abagui borok o relationship eba khiba married life no khogoi tonikha lukurokni bwskango jate bini film industry life bo effect wngya tuikhe. A jorao borok kaijak paima jorao 16 or Sabanam a film release wngna thangui tongo hingke bo kisa phono muchukjak je o film release wngna sakang borok kaijakmani obo reveal wngthon hinui abogui borok hoklai tonikha tamni hingke ur party lainai abagui. Sajid ni koktui hingke bini film o release wngna thangui tongo bwskango abogui bini film po puno hamya effect ta wngthon hinui. Aboni ulo kheno Sajid Nadiadwala Divya Bharti no 1993 o 5 tala building sakao kaisa bono flat nahawi rekha. Abo Mumbai ni Barsua ilakao tongo. Divya Bharti ar jagao tongo te bini bufayung khoroksa tongo Kunal Bharti obo bai waisa malainani bagui ar jagao a flat o phaipayo. Te Divya Bharti ni bini buma bufa hingke alada jagao tongo je flat Divya Bharti no 5 tala building sakao je flat dimani obo Divya Bharti ni bumung tui boya te Sajid Nadiadwala ni bumung tui boya. Abo kubuni bumung tui si kok thaichabai sana thangka hingke borok a jagao rent ni bumungui se Divya Bharti no flat hinui rwo. A building o flat o 3 ta bedroom tongo te abo Tulsi apartment hinui sinijago bor je jagao tongmani 5 April 1993 ni salo bini kaisa film ni shooting choli tongmani. A shooting rok paibai bo Hyderabad o shooting khlaibai ako bai dibor jorao hingke no Mumbai o phaipayo. Aboni ulo kheno bo bini Tulsi apartment je flat na hajak ar jagao phaipayo. Bini yakungo bo kisa misa dukho manjak tamni hingke shooting khlaiparu kisa dukho manu hinui saimankha te ar jagao bandage rok bo khajak. Bo kubang mano film khaika a jorao 14 ta film khlaika hingke bini apuru belai kheno income bo kaham no bini yago rang soya mahai no income bo burung phai tongkha. Aboni bagui no 5 April 1993 o Mumbai no kaisa pur apartment o flat na hanani bagui borok khoroksa bai deal khlaika te bo a jorao belai kheno khushi tamni hingke bo bini income bai flat katal na hanai te a jorao Kunal Bharti bo bini nogo phaika te bini dara bo bono khaka hamrok yafarka. Divya Bharti afro belai kheno khushi ungjak tei tobo tongthokjak tamni hingke Mumbai hai sheher kotoro bo kuno dino phano wansungmania je bo bini income eba kheba bini rang sakbai thang ajima rang bai flat naharmana no hinui tei naharmana no hinui hamjagui bo belai kheno bwkha tongthokjak a jorao. Bini buma bufano bo o khobor no sawai khanarika tei borok bo belai kheno hamjakha o khobor no khnaoi. 23 April 1993 o bo Mumbai ni fataro shoot ni bagui thanani tongo. Phiaba kaisa hingke shooting ni jaroi bini yakungo dukho manjak tei kaisa hingke bo flat na hanano tui belai kheno khushi bo ongjak bwkha jogo ongjak afuru. Divya Bharti a jorao nayo 6 April o film ni shooting wngyawi 7 April o postpone khlainani wngthon hinui. Aboni bagui no bo film producer bai kok salaika te film producer bo afro maniwi thangka 7 April no nini film shooting khlaijaknai hinui. 5 April 1993 o hingke bo bini nogono a jorao kuno jaga thanglia. Afro no bini khoroksa dol Nita Lolla ni kol sokphaio bini a jagao. Nita Lolla angka khoroksa fashion designer te bini khoroksa belai kheno dol kahambo abagui bini next film ni bagui Bahaikhe costume rok tiyar khlainai obo kok sana bagui kol khaihoro. Divya Bharti ni maximum film no
Nita lola no bini dress is this klairio te bo no bini dress designer. Abagui borok belakino dol kahambo ongui thangka. Te afro shahar ka Divya Bharti nang an no ko fai di costume ni kok eba keba design no nailai nai hinai. Abar bagui shem nola te bini dol dress designer bini besai bai faika bini besai ni bomo hungka sam lola. Nita lola ni besai sam lola pesa ni hingangka khoroksa doctor khlai tongo. Borok khorok nei bihik besai Divya Bharti ni tulsi apartment ni flat o phai sokwaikha. Ar jorawo boroni nogo khorok boi no Divya Bharti boroni nogo samong khlai nai me te Nita lola te bini besai sam lola. Te borok khorok tammi liwui business ni kogrok bo salai tonglayo afro. Borak pro sam lola Nita lola te Divya Bharti borok khorok tammi liwui party eba keba drink kismisa khlailai tonglayo dol kaise min malai maba te borni me thingangke kitchen o bongni chamung nongmungni bagui tiyar khlai tongo. Divya Bharti afro 11ta hor 11ta jora belai khino cafe khlai nengka aboni yagulo khino bo kitchen na thango bini me je jagao samung khlai tongo ar jagao Divya Bharti ni je me tongmani obo bini agi childhood eba kheba chere furuni hoite na tongo aboni yagulo khone bo je puro Mumbai phai paikha bini me bo bini logino phai paikha Divya Bharti ni poribar ni boro yakhe bini buma bufa o maid no borok chere furuni hoite no busa haike no pushugui tongkha tei joton sile wana jangnai kok hingke obose Divya Bharti je puro thuyo aboni 1 mas ulo hingke no bini maid ni bo thuyo hini khobor sok paikha heart fail ni karonoi aboni ulo khino bo aro drink khalaite tei party khalaite tei no bini maid no nuhun aboni yagulo khono bo kitchen no thangoi bini ar jago ji chandala tongmani a jagao achugi amo 5 tala sakao ar jagao achugi botolani najara rongno naharoi tongkha tamni hingke generally je Mumbai o flat dok tongmani ar jagao lohani grill dok dijak tonga aboni bagubo kununi cinta kroi khlaiei ar jagao achugui tongkha Fiaba je jagao bo tulsi apartment no tongoi tongo ar jagao hingke kuno lohani grill dok reite ar jagao kuno kholam kholano asugui tongka bo tei a jorao asungna naifuru bo sak no bokhorok mihimjak bai every bosak bo kefek wngma bai bokhorok no narokmanliya bo busak balance khlaimania wngoi 5 tala building sakani hoite tolao klai thangka je jagao bo klaio ar jagani society ni car rok park khlaijago Fiaba coincident hingke omese a jorao hingke a dino ar jagao kuno gari phano park se khlaijagya a jorao ka khoroksani phano gari kari aboni alada dino hingke a jagao gari kuplong parking khlaijak Fiaba a jorao hingke keone phano gari kari kha tolao piece boja concrete bai ar jagao khlaijak Divya Bharti obono nogui Nita lola chirikha tei bini dol je sem lola tei Nita lola hingke drawing room o tongtoi TV nai tonglayo borok wansuk tongo a jora Divya Bharti fatsa kutul thangmani washroom rogono thangkana abagui kichaler tongkhana hinai te aboni 3 minute poro hingke na Divya Bharti klai je bini maid tongmani obo chirikmani khorang khana horoi tongkha je Nita lola bai sem lola Divya Bharti no haike no gui borokni maid te borokni khorokni dol te ar jagani asporos ni borok rok te guard rok khapromoi thang tongo bini mangkathini ganao sorry mangkathai to hini mainya ar jorao klaijak hingke obo mang bono theijakya aborto kahamke saimon sugya hingke o mangni ganao borok khapromlai thanglai tolaikha jotono a ganao no borokni seher ganao no ebekeba bogi town ganao no kaisa hospital dogo a ganao no tlangai thangka Divya Bharti no khosawoi tlang tongpro jorao hingke Divya Bharti ni lama phai no tongo te bini heartbeat dogbo pungui no tongko taksuk jora lilagui no tongko bwsaro belai kheno kebel ongjak tei yak rok baijak kahai tei thui rok bo belai kheno lala liling ongjak bo a jorao doctor rok bono check up khlaimani yagulo saibanka bo afro thui paikha hinai rest in peace o gonnani 5 bochor poro hingno police rok investigation khlaika police rok oborokno joto naimani olokhino accidental thuimani hinai o case no close khlai rijakha
Godnani olo Simon Kaje Sajid Nadia Dwala ba Divya Bharti amsa khapilaya tei bini bokrajak baibo amsa khapilaya makhangmang somoi tongnani nango hinui tei Sajid Nadia Dwala ni sakangni bi tongmano toyi borok kisa kese kereng hinui Simon Kha tei doctor ni report ni onusare Simon Kaje bo gobangma alcohol consume khlaima bai bo saksangno bo control khlaima liyate sago dukhu manjak ni bai ako bai bo langman chonan nangkha hinui ajaro bo drink khlaijak yangang ke bo saksangno consume khlaima kamu bo fru bokrong mihim jagui se sakano hoite klai phaio omono borongni jotoni slai bol hingke norokno ang paithago omono sanamo chungo je drink alcohol eba kheba smoke oborok belai hamya obono naya tongmangkhaino kaham jotoni bagui hingke paithak jora nai tongmani bagui jotono hambai।